My country people, e don backfire. Dem don fail. Dem no expect. Dem no know say na so e go be. Dem no know say the matter e go reach like this. Dem say who no go, e no know. Na the person wey e go, na him know. That person wey e go, na him go come tell us how him waka. My people, wahala e dey. Since morning, people set May Edochie up for a warehouse and a shop. I don't know who dey do am to am, but somebody is trying to bring that woman down by all means. Today, police don invade May Edochie house. They invaded her warehouse. Now, police invade her house. Somebody reported her as a ritualist. Who be that? They claim say they no know. But somebody reported her. So they said, okay. They come dey search the house. As they dey search that house, they discovered something. In that house. And what did they discover in that house? Very bad. Terrible. That's what they discover in the house. May say no be him put am. As they wan leave, one police officer call them. They don dey go. One say he see something heavy for the back of, he see something wey big for the back of the guest house. He no just touch am. Make dem go back. E be like plan work. My people, they go back o. They see kpai bones for there. He say he see something, he see something, he see something. That time I go say, "Wetin you see?" He say, "Bones of kpai person." My people, as they open the bag, the bag, wetin they see inside, person wey don kpai bones, they shout, "Jesus!" Ah! They say, "May, no, you are in trouble. Wetin they talk na true." May say, "I no dey shake o. Anybody that ask you to come to this house, wetin they tell you na lie. So I don't know what people are talking about. I don't know, and I'm not interested to know." Now they tell her say, "You lie, you go know." He come call a pastor. As he call a pastor, they don first go station in the morning, they come back again o. Make you take know say they mean business o. They mean what they are doing to this woman today. They plan May come. They call am plan work. They plan May come that house. No be joke. They dey joke. They are not joking at all for that matter. So, my people, na there we dey o. We think say dem dey joke. Na him pastor come. Tell am say wetin happen? Say dem see person bag who don kpai. Na the pastor come say, "Devil is a liar. Devil is a liar." That the devil must surely, surely confess. Anybody that put this thing here must confess. They start to dey pray. Police say make me come police station. Na dem go police station. Na the pastor say no. Everybody in this house have to go to police station. Somebody is setting me up. Security o, house help o, everybody has to leave to the station. They pack everybody go station. As they reach police station, the pastor say, "If una no confess," after the pastor, they say the pastor first, he pray for like 1 hour. He carry anointing oil, spray for all of their body. "If you no confess, you leave here, you go home. If you sleep, you will not wake up." Na the girl come say, "Ah, him go talk." Na he come say, "Speak now, or you go go deaf and dumb." He say him go talk. He say na juju ekwensu give am that bag to put there. He say, "What?" Say the day wey juju ekwensu knock for gate, he give am say na you bag, make he leave am for there if you dey come. Na he just drop am for the back of the house for window there. Him mind no come remember to go check am. The bag was there since at the back of the guest house. Because you just left, wey juju ekwensu come. Na him make come say, "So this is wetin una dey do for my bag. You even dey allow juju ekwensu dey bring bag to my house." Na him make say they must arrest juju ekwensu. He say nothing go say make dem no arrest juju ekwensu, that she must arrest juju ekwensu for this thing wey this girl talk, that juju ekwensu must be arrested. Na they say they go send police from there go. Unfortunately, juju ekwensu dey police station already for another case wey the call came in. Na they tell am say, "Juju ekwensu, you are arrest again for double arrest." I say, "Wetin she do?" They say they see kpai body for May Edochie compound, they dey for police station. The girl say na you give am. Say, "God forbid." He say no be him give the girl. Na he come say, "So everybody wey dey for this life, the girl no see somebody name come. Why be say na your name they come call? Say na you give them." He say she no know. But no be him give the girl. Na he tell say, "Okay, you dey station for accuse of kpaiing. Now, another arrest dey come for Lagos for you for accuse of kpaiing body again." Na the man come say, "You no go go today o. And I'm not sure say you go leave here. You must tell us your involvement with all these things. All this allegation pointing at you. Why you? Na only you one dey. Why they no dey point at any other person? Why be say na only you?" My people, na wetin happen o. Na wetin happened be that. There's a lot of things that is going on. Yo and Judy Austin, they are evil. Make una follow me share this video. Love and like this video. They are still battling the matter for police station. They don't allow me, me don go house now. They're trying to fix things up. But Judy still dey drag for police station. You now don go carry a lawyer. They dey run up and down. They no dey shame o. Una see that two couple, run o. They are evil. Love and like this video. Share. And I'll see you guys on my next video. Thank you very much and God bless all of you. If you never subscribe, subscribe. If you no dey follow me on Facebook, please start following me on Facebook. Now, like my video. Follow me on TikTok. I say thank you to all of you. God bless all of una for me, for your love and support.